Hoi nō reira te iwi ko Pita Sharples tētahi o ngā kaiwhakataetae e whai ana i te tūru o Tāmaki Makaurau me te aha, hei ngā wiki nei ka hāngai tā mātou titiro ki ngā rohe pōti Māori e whitu. Mā mātou ngā pātai uaua e tuku, ngā take nui hoki e āta wherawhera. Tokowhitu o mātou whānau hei āwhina i a mātou ki te wāwāhi i te tika me te rūkahu, ā, hei te rangi nei tātou tūtaki atu ai ki ngā whānau e rua. Kei tā mātou karere mō te rohe o Tāmaki Makaurau, arā, kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamārama mō te whānau tuatahi. Tēnā, tūtaki mai ki tēnei whānau whare o Tāmaki Makaurau. Ko Linda Rudolph taku ingoa, ā, he uri nō Rāhiri. Ko Waha Tauhara taku ingoa, i ahu mai ngā ripo o Ngāti Hine i te Kauimoa. E rua nā whānau o te whare nei, Tuatahi ko Linda, tōna hoa ranatira, me tana tamāhine. Tuarua ko Waha, tōna hoa wahine, me ā rāua tamariki tokotoru, tokowaru katoa rātou. Tēnei wā he tumuaki tuarua ahau i roto i Te Kura Kaupapa Māori o Puau Te Moana-nui-a-Kiwa. Tōku mahi kei te haere au ki te wānanga o Takiura, taku tino hihia kia whai i tēnei huarahi o te kaiako. He māmā noa te tunu kai ki tēnei whānau, engari anō te tuku pōti, ko rātou tētahi o te tokomaha e whiriwhiri tonu ana me tautoko i a wai. Taku hiahia kia kite ake kia kaua ko te moni e arahi ana i a rātou, me wā rātou whakaaro, ā, kia whai whakaaro hoki rātou Ki ngā tāngata e noho pōhara nā. Ka mau ki tō reo Māori e. Kei te ahu nā pōti i tēnei wā ki te rōpū mana, enari kei nā rani tonu nā whakaaro. Āe, kei te, kei te pōti au mō, mō te Mana Pāti nā runga i te āhuatanga o ōku kaumātua, ōku kui, ko kuia e tautoko tonu ana i te pāti. Mehemea kore au e pōti mō te pāti nei, ka korui, kōuri te taringa. Ahakoa te ngākau nui ki a Mana, kotahi anake te tanata ki a rātou mo te tūru. E mihi tonu ana ki tēnā o ngā matua, Matua Pita Sharples, ā, nā runga i tēnei āhuatanga, wōna hua, Kei te ngākau nui ia ki ngā āhuatanga o te tangata. Kāore rātou i roto i te rohe i pae mai te waka o Rina, enari kei te whai whakaaro tonu rātou ki nā take taiao. Ahakoa ehara ahau he uri nō ngā whanaunga o Tauranga Moana, ki au nei mēnā i kite ana ai wētahi o ngā mema pāremata e haere ana ki te tautoko i ngā whānau o reira, ngā hapū o reira, Tērā pea ka huri tōku pōti mō rātou. Me whai kaha, me whai kaha ngā, ngā rōpū ki te whakarite ture, whakarite huarahi, aha kē atu, kia tere, kia wawe whakatika atu, whakatika wawe atu taua, taua raru. Nō reira kua takoto te mānuka. Hei nā wiki e haere ake nei tae rānō ki te pōti ā-tau, Ka hokihoki anō mātou ki tēnei whānau nei. Mō te rohe o Tāmaki Makaurau, Rāpaera Tāwhai, Te Karere. Me te aha.